Pathian bia kan rel lai i kan zapi tein a dir kho paoh kan dir lai. Joshua ngan pakhat a hme pasarih pariat pakua kha kan rel hna lai. Joshua a ngan pakhat a hme pasarih. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. A hme pariat. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. A hme pakua. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Moses ram in Joshua ram ah ti si. Moses ram ah cun Pathian nih hin pek ciami thil a tuahpiak ciami hna lawngte kha an co, a pek hna, an ei an ding. An rawl a ṭam ah rawl kha ready tein a pek hna, an ti a hal ah ti kha ready tein a pek hna, lam a pih sual tikah an lam ṭha tein a on piak colh hna. Cu bantuk tein cun Jesuh Khrih nih Calvary vailam i thil lianngan a kan tuahpiakmi ah hin nangmah le keimah kan i tel lo. Amah nih hin a zaangfahnak a vel in a kan tuahpiakmi lawngte an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw cu a kan tuahpiakmi a comi paoh, cu a kan tuahpiakmi a zummi paoh, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a zummi hna paohpaoh nih kha a kan tuahpiak ciami kha i rinh in ṭhut sawhsawh si loin Izipt sal i a chuakmi hna nih Moses ram ah tang thai loin Joshua ram ah an hung luh i Joshua ram ah cun anmah tein kar an hlang cang i anmah tein kuang zong an i put cang i anmah tein thil zong an kawl cang i cu an kawlnak le an cawlcanghnak vialte tu ah khan Bawipa nih a rak umpi hna i an kar hlan lo kha cu Jordan tiva zong kha a tanpiak hna lo, a cheupiak hna lo. Sihmanhsehlaw an ke an van hlan i Jordan ti an ke nih a van tongh le cangka in Jordan tiva zong kha a cheupiak hna. Jericho kha kan lakpiak cang hna kha, Jericho vampang kha ka chim dih cang kha ti kha si lo. Nan kal lai i ni sarih chung nan hel lai a ti. Ni sarihnak ah khan voi sarih nan hel ṭhan lai a ti. Amah i a ti ning te an tuah le an tuah i a caan a za a ti tik i amah ti ning te i an kal tikah khan teinak an hmuh lengmang nak kha a si. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i a comi hna nangmah le keimah zong a kan tuahpiakmi khuaruahhar laksawng a sunglawimi a vel kha chung i kan nun tikah khan zumhnak in kar kan hlan lengmang kha a rak biapi tuk. Zumhnak i kar na hlan i zumhnak in kar na hlan deuhdeuh tikah thlarau lei a olnak cun na ṭhang deuhdeuh lai. Zumhnak i kar na hlan huam lo paoh ahcun thlarau lei na ṭhang lai lo. Na hmelchunh pakhat cu hi si. Nihin ah ṭhan na duh ti lo i zeidah na tuah? Hnulei thil lawng kha na va cuan. Hnulei i Bawipa i aan tuahpiakmi lawng kha na van thei i kha na theihmi lawng ah khan nai lawm. Vulei thil zong ah hin a si ve cu. Hnulei thil paohpaoh kha a ṭha deuh ah kan ruah lengmang. Oh, kan nu le kan pa chan ahcun oh, kan u le chan ahcun oh, kan nih chan vial hi kan vanchia tuk e cu kha kan ti lengmang le a ngaingai ti ahcun a rak si thlu lo. A hnulei thil kan kaltakmi zong a ṭhami tampi ko nain atu i kan tuah cuahmahmi zong hin thil ṭha tam tuk a um ti kha kan philh lo ding si. Cu bantukin cun Khrihfabu hruainak zongah, vulei hruainak zongah, organization kip zongah khin cu lio kan nih tuahmi cu a cutin khatin si le atu nan tai cu a ṭha lo e cu e kha timi khi biachim mawk kan theih lo ruang kan hei chim pah tawnmi khi si a ngaingai ti ahcun. Hnulei thil kha an ṭha thlu lo, an chia thlu lo. Atu thil zong hi an ṭha thlu lo, an chia thlu lo. Sihmanhsehlaw atu thil cu nangmah le keimah ṭuanvo a si. Thlarau ram zong ah cu ṭhiamṭhiam a si. Thlarau ram zong ah nihin i na tonmi ah hin na mit a cawt caan um men lai, khuazoh khawh lonak, khuacuanh khawh lonak caan tampi um men lai. Sihmanhsehlaw kan fian ding pakhatnak cu Joshua ram chungah kan um ti kha si. Hallelujah. Joshua ram chungah kan um cang. Cucaah cun Joshua ram cu thlarau ram ah hin raltuknak ram a si. Ral kan tu hrimhrim lai. Hallelujah. Ral kan tu hrimhrim lai. Van ka zul ta Joshua ram cu raltuknak ram a si. Na pawngkam kha van chim ta hna. Amen. Bawipa nih kan fianter ko seh. Joshua ram ah cun raltuknak ram a si. Cucaah cun cu raltuknak ram ah nihin ah kan peh duhmi cu hmelchunh pahnih. Cu raltuknak a biapi tukmi hmelchunh pahnih si. Cun ka tlangtar kha nan van ṭial tikah hmelchunh ti lawng nan ṭial i an fiang lo kho men. A hram deuh cu Joshua ram hmelchunh ti si. Nan duh le van remh ṭhan te law Joshua ram hmelchunh timi ahcun tei duhnak le sehchihnak um. Raltuk kan timi cu a ngaingai ti cun a fiang komi cu raltuk ti le cangka tei kan duh caah a si. Asinain na thlarau ral taktak tei na duh ma duh lo timi hi tuchun ah hin i hal ve law ti ka duh. Thlarau ram ah hin ral tuk na duh si kaw, ral tei na duh si kaw, ral tei na duh taktak ahcun ral tei duhnak lungthin na nei ma nei lo ti kha pakhatnak ah hin ruah ṭi ka duhmi si. Joshua ram chungah cun hmelchunh a mak tukmi pahnih um i ral tei duhnak, tei duhnak lungthin, tei duhnak le sehchihnak timi hi faphir bantuk an um. A dangpi in si lo an nih pahnih hi. Hmunkhat te a kal ṭimi an si. Hmunkhat te a kalmi. A seng bak i ai sengmi. Tei duhnak lungthin kha sehchihnak nih a ṭem lo ahcun a ngah lo. Sehchihnak kha tei duhnak lungthin nih a hruai lo ahcun a ngah fawn lo. Hi pahnih hmun khat te ah a kalmi an si. Taksa ram, thinlung ram, thlarau ram i ral kan tuknak ah, Joshua ram i kan cawl kan canghnak ah kan hmelchunh hi tei duhnak lungthin le sehchihnak a si lai ti kha biapi tein sawm kan duhmi hna si. Tei duhnak tei duhnak hi Israel mi hna Jordan tiva nichuah lei i an um lio ah Bawipa nih ram kan pek hna. Nan ke in nan lamhmi paoh kha nanmah ta a si lai. Kehlei zongah orhlei zongah kal hlah u. Hmaitonh te nan kal lai i nan va lak lai. Nan tonmi tiva siseh, nan tonmi khua khuangan siseh, nan tonmi ral vialte siseh, kan teipi hna lai ti. Nan sinah ka um lai ti. A sullam cu nichuahlei kap ah hin ṭhu sawhsawh hlah u. Nichuahlei kap ah hin ai kum 40 chung manai kan cawmmi hna kong kha ruat ti hlah u. Mim te he chatte zing he zan he nan char i kan thlak hna i nan char i pawkhim ngai nan um i biasawng nan tlorhmi kha ruat ti hlah u. Atu cu Joshua ram chungah Kanaan ram timi nan pi nan pu Abraham, Isaac le Jacob ka kamhmi hna ram kha nanmah hrimhrim nih nan co lai ti. Kanaan ram kha Bawipa nih a kan pek cang tiah nichuahlei ral in va cuanh awk a ṭha lo. An va kal i an va lak ve hau. Kan theih ding cu Kanaan ram i a rak ummi pawl kha kha Israel pawl nih an hmunhma an van hlam cang lai hi an pi an pu Abraham le Jacob le Isaac a rak pek cangmi hna an si le kan kianh hna hau ti ahohmanh nih an ruat lo. An khua zong hi Israel mi umnak ah kan kianh hna ti ahohmanh nih an ti kan thei lo. An zampiak hna ti zong kan thei lo, an kianh hna ti zong kan thei lo, an inn an lonhpiak hna ti zong kan thei lo, an khua an lonhpiak hna ti zong kan thei lo. An tuk ve hrimhrim a hau. Bawipa nih a pek ciami hna kha an ke nih a va lamh ve hrimhrim a hau i an tuk ve i an lak ve hau. Kha lio chan ah cun a khua kip ah khan siangpahrang nih uk hna. A hmun kip ah khan siangpahrang nih uk hna. Ralkap an nei dih, hriamnam an nei dih. Khua vialte kha kulh dih a si. Cawhau kulh, nahau kulh, ṭhawnghrang i kulhmi khi si lo. Lung bak in biatak tein fek ṭhepṭhep tein kulhmi khua le ram lawng te an rak si. Cucaah cun tuk ve hau. Moses ram bantukin pek ciami hngah kha a si ti lo. Mah nih lak ve tuk ve kha a si. Jesuh Khrih a zum taktakmi Khrihfa taktak nusal ṭha pasal ṭha nih cun Joshua ram ah ral kan tu timi hi kan i fian a hau. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun cu raltuknak ah cun tei duhnak lungthin an neih nakhnga Bawipa nih biatak tein an thinlung ah a bia a ka in a sining in a zeizong tein a langhter hna. Cun tei duhnak lungthin ah hin pakhatnak a fiangmi cu kan kan vision kan va cuanh kan va kal dingmi kan tuk dingmi kan hmuh fian kha a rak biapi tuk. Kan hmuh fian kha biapi tuk. Bawipa nih a pekmi hna cu kan ka kamhmi hna ram nan pu Abraham, nan pu Isaac, nan pu Jacob ka kamhmi hna ram kha nan cuanh peng lai. Kha ram kha nan mitthlam a cuang peng lai, nan thinlung mitthlam a cuang peng lai, nan vision cu khapi kha si lai, nan mission ngan bik cu khapi kha si lai timi kha Bawipa nih a chimh hna. Joshua rimrim kha a chimh i Joshua le hruaitu vialte zong kha a chimh hna. Kan pekmi hna hi nan fiang maw? Ti hna. Nihin Khrihfami zong hi zeidah kan vision a si? Khrihfa na sinak hi atu hin pakhat hnu pakhat in hal hna ning law a phi thiam lo nan um sual men lai ti ka phang tuk eh. Khrihfa hi zei ruang ah na si tiah in ti hna ning law Khrihfa hi zei ruang dah na si in ti hna ning law a phi thiam lomi nan um sual men lai. Cucu homework ka kan pek hna. Caan phat tikah an hal ṭhan te hna lai. Khrihfa hi zei ruang ah na si pakhatnak, pahnihnak Khrihfa taktak hi ral tuk maw si maw dai te um dah si timi kha kha pahnih kha homework ah kan pek hna. Lai pin a kan hrawngmi vialte zong homework kan pek hna. Na umnak tein zei ruang hme Khrihfa cu na si le Khrihfa hi ral tuk timi cu a si tak ma si lo. Cute cu rak i ruat cio u. Cacun Bawipa nih Joshua sinah a pekmi, Joshua sinah hmuhchungnak a pekmi cu nan ra kha thei u, nan hmuh fiang u. Kan pekmi hna nan kalnak ding hmun hi kamhmi ram a si hi aw. Hi kamhmi ram ca hin ral na tuk hau hi ti kha a kan chimhmi si. Nang le kei zong hi Khrihfa tak kan si ahcun Pathian nih vision a kan pekmi hi a biapi tuk. Zeidah si? A ram kauhnak ca ral tuk kan hau. Satan hi i thawn te lengmang la ai thawn huam nem lai lo, thawn duh lai lo, na ning zak lo ma an ti men lai. Satan hi a ṭhawl bak in kan ṭhawl ve i a doh bak in kan doh ve kha ha. Amen. A tuk bak in kan tuk ve kha ha. Na nun hlun khi ah, nun hlun tham cu amah tein zor te ko lai cu tiah na ti lai. A zeihmanh poi lai lo. Na nun hlun khi caan ṭha pe hmanh ka huam lo ti zong a nei lo cu. Kan nun hlun hi caan ṭha pe hmanh u ka huam lo ti nei lo. Ani hi mifel phun in a um le caan ṭha na pek po ahcun vikvak a ti peng lai. A lak peng lai. Cacun nun hlun zong hi doh a hau. Satan zong hi doh a hau. Vulei system kan timi zong hi doh a hau. Khrihfami nih theologian pawl nih kan chim hi thil pathum kan doh ding um an ti. Kan nun hlun kan doh lai. Vulei system a ṭha lomi kan doh lai. Satan kan doh lai ti. Kan puṭhing Satan hi hi vulei system zong han ai hrolh peng. Kan nun hlun zong ah khan ai hrolh peng. Na nun hlun a kuai deuhdeuh ahcun puṭhing hi vikvak te dawh a rat tawn cu. Vulei system a chiami a rawh deuh paoh ahcun puṭhing hi dawh ai thlak ve cu. Cucaah cun hi hna pawl hi zeidah an si? Anmah tein a sung kan khan le kha a za cang tiah a ti bal a ti balmi an si lo. A ti khomi zong an si lo, a ti duhmi zong an si lo. Nangmah le keimah nih kan doh ve a hau. Cucu aho nih dah mandate a kan pek? Nangmah tein maw na ṭhunmi si maw, nangmah tein na serchommi maw si maw? A si lo. Pathian hrimhrim nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan pekmi si. Hallelujah. Va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u ti. Jesuh Khrih zultu si hi mi vialte caah a kan timhpiakmi si. Jesuh Khrih hnuzul si hi a kan timhpiakmi si. Kha na ca ding ah khan kha cutin an ti hna lai i rak rau rak rau ti kha a ngah lo. Nangmah le keimah nih ral kan doh ve a hau. Pahnihnak, cu ral dohnak ah cun ral ṭhat a hau. Charles Spurgeon nih cun zeiti ralchiat le pianthar cu ai keh lo e ti. Ralchiat le pianthar cu zeihmanh ai sain lo ti. A pehmi cu ralchiat le thathut cu zeihmanh ai pehtlai fawn lo ti. Ralchiat, pianthar le ralchiat, pianthar le mu thathut a keih lo ning hi khuaruahhar ti kha Charles Spurgeon nih a chim. Charles Spurgeon cu hodah a si? Vawleicung ah minthang taktak ti an rak timi 1800 hrawnghrang in 1900 karlak ah vawleicung ah phungchim a thiam bik tiah thawngṭha chim a thiam bik tiah an timi pa London i a ummi pa si. Hi pa bia hi nihin tiang zong ah hin an upat. Thiang Thlarau nih a hman taktakmi pa tiah an ti. Cu pa bia cu a hmaan. Pianthar le thathut, pianthar le ralchiat, zeihmanh ai sain lo ti. Joshua ram ah cun ralṭhat a hau ee ti. Kum 40 Egypt ram i an hong chuah i kum 40 an van thok lai te ah khan zeidah cang ti ahcun kammi ram va ngiatu dingah minung 12 Moses nih a thlah hna. Minung 12 a thlah hna i an hong kir i ni 40 chung an va vak i an hong kir tikah minung 10 nih cun an ram cu a ṭha an ti pakhatnak. An ram i a ummi zong hi mingan an si ee ti. Pahnihnak tiang report an pekmi a ṭha ngai. Asinain pathumnak ah tlang an van kawmmi cu cucaah cun anmah hmaika cun kannih cu khaubok bantuk men kan si ti. Annih cu giant timi mingan an si ti. Annih hmai cun kannih cu khaubok bantuk kan si lai. A thir bakin kan thir i tei nemam cu chim lo a tuk hrimhrim ah kal ding a si lo ee tiah kan minung 10 nih an rak ti. Sihmanhsehlaw minung pahnih Joshua le Caleb timi pa nih cun pahnihnak tiang an i hrawm. A hmaan, an ram a ṭha. Ram ah hin quality le cawnhuk zong a luang. An misur hmanh hi an i phurhpi. Minung pahnih an i zawn. Mingan pipi zong an si ko. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu kha hna nakin khan a ngan deuh ee an ti. Hallelujah. Kan Pathian cu kha hna nakin a ngan deuh. Cucaah cun atu an tho u si law va la u sih ti kha annih pahnih report mi cu rak si. Sihmanhsehlaw minung pahra hrat cu an aw an kha tam tinak si cu. Minung pahra aw kha Israel mi nih an ngaih deuh i so, tam deuh hnatlaknak a rak si rua. I tuk ah thawh si loin a zaam in an zaam i Exodus an kal dan te kha an hmanthlak kha na mitthlam ah cuanter law Kanaan ramri ah an va phan cang nain dakaw an hong kir ṭhan le Sinai Thesarawn in khin Arabia Thesarawn ah kum 40 chung an rauh cu. Nihin ah hin Joshua ram ah ral tuk kan ti tikah hin Israel mi zong an ral rak chia sual i kum 40 chung Thesarawn ah an rak vau. Sihmanhsehlaw Joshua le a ralkap hna cu a chung bak ah an i paih. A chung bak ah an kal. Ral ṭha takin an nam. Jericho vampang zeitindah a tluk lai ti hi consultation tuah hna sehlaw zarhkhat hmanh an dih lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ti ning te hna an kal. Niruk chung va kal u, va hel u ti an hel. Ni sarihnak voi sarih va hel u ti an hel. Muko tum pau u ti tumter an tum. Donghnak ah an tei. Hallelujah. Joshua ram ah hin na um cang caah mi ralṭha na si maw si lo ti hi a biapi tuk. Na ralṭhatnak, na ralchiatnak hi Joshua ram i na umnak ah hin si. Aho nih dah an tei? Tuzing ah khan aho nih dah an tei? Nizan ah aho nih dah an tei? Na nun hlun nih maw an tei rih? Tuzing ah, tuzan ah aho nih dah an tei rih lai? Kan pu ṭhingcheu nih cun maw an hlen peng rih ko. Asiloah zeital na tuah maw? Ralṭha tein Khrihfami hna kan dir hi a biapi tuk. Ralṭha tein Khrihfami hna kan dir hi a rak biapi tuk ee u le nau hna. Cahcun tei duhnak lungthin a neimi cu an ral zong a ṭha. Israel mi le Palestine an i tuk lio ah Goliath cu mi nganpi si le Goliath a hung chuah paoh ahcun Israel mi cu a thir bakin an thir. Sihmanhsehlaw mi ralṭha pa David tlangval note zeidah ai bochan? Cungnung bik Pathian bochan buin David nih Goliath cu a tuk i a tei. Hallelujah. Tuk sawhsawh lawng si lo eh. Tuk sawhsawh lawng si lo. A va tuk i a tei. Amah ṭhawnnak ai bochan maw si lo? Pathian ṭhawnnak ai bochan. Israel mi hna Kanaan ram chung i an luh tikah hin anmah ṭhawnnak an i bochan maw? Bochan hlah. Pathian ṭhawnnak an i bochan. Cucaah cun pathumnak ah a kan fianhmi cu zeidah a si? Tei duhnak lungthin ah hmuh chungmi vision um pinah ralṭha te an kalpi pinah aho ṭhawnnak dah an i bochan? Pathumnak ah Pathian ṭhawnnak an i bochan. Pathian ṭhawnnak he na kal kha, Pathian ṭhawnnak he kar kan hlan kha, Pathian ṭhawnnak he bia kan chim kha, Pathian ṭhawnnak he kan dir, kan ṭhut, program kan suai kha a rak biapi tuk ti kha a kan cawnpiakmi si. Nihin ah nangmah le keimah Joshua ram ah ral tumi tei duhnak lungthin taktak in teinak hrawm dingah a kan hruaimi nangmah le keimah Bawipa ṭhawnnak taktak he kan kal ding kha a rak biapi. Paul ai fiang tuk i zei ti kha Filipi ngan pali hme hlei thum ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tei ka tei khawh ko hna, ka ton ngam ko hna, ka doh khawh ko hna ti. Ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin a sullam cu nangmah ṭhawnnak keimah ṭhawnnak a um lo tinak si. Nangmah le keimah ah hin ṭhawnnak um rua tiah kan timi kha a um lo. Sihmanhsehlaw ṭhawnnak kan timi cu Khrih sinin a rami si. Khrih nih ṭhawnnak a kan pekmi thawngin zei thil paoh kan doh khawh ee. Zei thil paoh hin zei thil paoh ai tel cu. Amen. Zei thil paoh ah hin zei thil paoh ai tel. Cucaah cun ral vialte an i tei dih, an i tel dih. Ral vialte an i tel dih. Kan ral vialte an i tel dih. Hi kan ral vialte kan dohnak ah Khrih ṭhawnnak thawngin kan doh lai i kan tei hrimhrim lai ti. Rom ngan 8 37 ah zeiti kha? Cahcun kannih cu Khrih thawngin zeiti? Teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Teitu nak hmanh in teitu kan si deuh. Van ka zul tau Khrih thawngin teitu nak hmanh in teitu ka si deuh. Nan pawng kuang kha van chim tuah hna u. Bawipa nih nan nun cio ah thluachuah an pe ko hna seh. Jesuh Khrih ṭhawnnak thawngin teitu nak hmanh in teitu kan si deuh. A mak kho tuk. Cucaah cun tei duhnak lungthin Bawipa nih a pek hna i Joshua le a mi hna kha an kal i cuka hmun ah cun a caan caan ah a ping a pang an sawh caan um ko. Ai khua te hna an sungh caan um ko. Zei ruangah dah si timi te kha an hngalh i an van hngalh i an tei ṭhannak ai cang. Joshua cauk khi va rel thluahmah hmanh u law kei ka chimmi cu sermon 10 hrawng ka timi Joshua chung khi rak rel ve hmanh nai manh tik tikah rak rel lengmang hmanh na fiang chin lengmang lai. Bawipa nih hin zeitluk in dah Joshua hmang in khin cawnpiak a kan duh timi khi kei zong kai fiang chin lengmang. Kai fiang dih tinak si lo, kai fiang chin lengmang, a ka cawnpiak lengmang. Nang zong an cawnpiak hrimhrim lai. Zeidah si? Amah ṭhawnnak in kamhmi ram kan luh a herh zia kha a rak kan chimh i nihin ah Jesuh Khrih hmangin nang le kei Khrihfa kan si tikah hin Moses ram sawhsawh ah a tangmi hna na si sual lo ding a biapi tuk. Moses ram sawhsawh ah hehchet tiah zing tho in zan tiang mimte bawh i mana bawh i a cawlcangmi sawhsawh kan si lo ding hi a rak biapi tuk. Nangmah tein na chuah ve i nangmah tein na cawl ve hi ti. Salm 34:8 ah zeiti kha Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl a timi te kha nangmah tein kan kawl ve hi Bawipa na ṭha hringhran tiah nangmah tein na chim khawhmi le na theih khawhmi le ka chim khawhmi le ka theih khawhmi hi a rak biapi tuk. Eh, kan pastor pa nih a chim le a si dawh si ko ti sawhsawh na ngah lo. Kan upa nih a chim le sawhsawh tiah sawhsawh na ngah lo. Eh, evangelist pa nih a chim le kan pastor hna nih an chim le kan hruaitu hna nih an chim le ti sawhsawh a ngah lo cu te. Nangmah tein pei na kawl lai cu, nangmah tein pei kar na hlan ve lai cu, nangmah tein pei na Bible ca kha na kau ve lai cu, nangmah tein pei na rel ve lai cu. Ka sermon a dih hlan tiang Joshua na dih ve lai. A ngan pazet me um kha kan hal hna lo. Deacon pawl lawng ka hal hna lai. Deacon ka van hmuhmi hna paoh ka van hal hna lai. Joshua hi a ngan pazet me um. Se homework kan pek hna. Nan rel dih lai. Amen. I hlawknak taktak thlarau le i hlawknak taktak na duh ahcun Joshua na rel ve hau. Joshua kan rel ve hau. Amen. Cacun u le nau na tei duhnak lungthin Israel mi hna a pek hna i cu tei duhnak lungthin khuaruahhar i an van hmannak dingah hmuhchungnak a pek hna i ralṭhatnak a pek hna i amah ṭhawnnak a man van hmanpi mi hna kha Israel mi hna an i hlawknak. Cu bantuk tein nang le kei zong khanakin a sunglawi deuhmi, khanakin a mak deuhmi Fapa Jesuh Khrih a kan pek i cu Jesuh Khrih hnuzulh khawhnak dingah a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau a kan pek tikah hin ṭhut sawhsawh a ngah lo. Ṭhut sawhsawh a ngah lo. Na feeling sawhsawh in ṭhut sawhsawh a ngah lo. Na comfort zone sawhsawh i tihi kan seremnak sawhsawh i ṭhut sawhsawh a ngah lo. Hi inn le lo ah hin kan i pum i kan i khawm i thangṭhatnak kan chim a ṭha. Thazaang kan ngah a ṭha. Cu bantukin a leng in a kal tik zongah Jesuh Khrih ralkap ṭha kan si kha, Jesuh caah ram a teitu ding kan si kha kan philh lo ding hi a rak biapi tuk. Na boss pa hna kha Jesuh kong chimh kha ralṭhat a hau cu. Na rianṭuan hawi Pathian a thei lomi Jesuh kong chimh hna kha ralṭhat a hau cu. Na ral a chiat ahcun zeitik hmanh na chim lai lo. Cunglei auh lai te zong ah khan na chim hlei lai lo. Hmaizar ah kan in auh cang lai tiah hei in ti hna sehlaw na chim hlei lai lo ka thei ko. Miral chia cu. Miral ṭha nan si lai e ti. Joshua hrimhrim kha a ral chia sual lai ti daw Pathian nih phan tuk cu cu caan daw na ral ṭha ko a ti cu. Lungṭhawng le ral ṭha in um ko a ti. Orhlei zong a pial hlah, kehlei zong a pial hlah a ti. A van fian deuhmi cu na hmai ah Jericho vampangpi a um ko e ti cu. Jericho vampangpi a um a ti. Sinain a zam maw? Zam hlah. Ai fiang tuk te. Ai fiang tuk. Pathian nih a ka umpi ti a fiang. Pathian ṭhawnnak ka hman lai ti a fiang. Zei bantuk thil dah a cang lai ti kha a fiang. A ngan pahra kha va rel hmanh na khuaruah har tuk lai. Zei ti kha Joshua bak nih pei order a choh le khoi ho sinah dah order tho kha nika pei order tho cu dir Aizalan nel rawn ah hin dir nika thapa na umnak te khan um i ṭhial hlah ral kan tei hlan lo an ti cu te. Hallelujah. A sawhsawh si hnga maw? Si hlah. Pathian kut cak lawngte, Pathian hmaika lawngte hi sermi lawngte an si. A si kho lo, si kho lo, si kho lo tiah va ti lengmang hmanh. Na puṭhing nih si cu, si cu, na, na hmaan e nangmah hi. A si kho lomi dawh khi Bible ca ai ṭial cu tiah an ti chih lai le nai lunghmuih ngai lai. A si lo. Pathian ṭhawnnak nih Joshua a thawmh tikah nika zong kha order a chuah i a dirter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah le keimah zong hi aw tette khan ding tampi na nei lai tuah. Tette khan ding tampi na nei lai na lam thluan ah khan. Tette khan ding tampi na neihmi ah khan teinak aan hmuhtermi te kha nunnak pulpit ah na chim lengmang lai. Nan pa na chimh lai, nan nu na chimh lai, na hawi na kom na chimh hna lai, na thlacam hawi na chimh hna lai. Bawipa nih dakaw cutin cun teinak a kan pek cu ti kha na chimh lai. Kannih kan chimmi cu thluachuah deuh a si hoi cu. Kan tette khanmi khi zoh la thluachuah deuh a si cu. Thluachuah hi kan uar tuk cu. A ṭha maw? A ṭha ve. Sinain Bawipa a kan timhpiakmi cu thluachuah lawng ah ai lawmmi si lo ding kha a biapi ti. Teinak a kan hrawmmi am kan nangmah hmangin keimah hmangin teinak a tuahmi kha pei chim u ti cu. Hallelujah. Mi thlarau na thawhtermi hna kong kha pei chim u a ti cu. Mi pakhat Bawipa sin i na van hruaimi kong kha pei chim u ti cu. Kha nunnak te kha biapi tein a kan chiahpiak u le nau hna. Cucaah cun tei duhnak lungthin kan neihmi nih hin thil tam tuk a van chuahpi ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak ah a faphir cu zeidah a si? A faphir cu sehchihnak si. Sehchihnak ka chim poah ah hin nangmah zong cu nai sehchih lomi tam tuk ṭung tiah nan ka ti lai. A hmaan. A hmaan tuk. Voikhat cu treadmill ka caw le atu tiang hi a ka ngai ining hi khuaruahar si. Garage ah kan chiah le a buar dih. Ah, a mak ko. Kan cawk kai ka lungthawh ning le nikhat ah voikhat hi a tlawm tuk hnga maw hei ti bantuk nikhat voikhat khi a tlawm tuk hnga maw ti hrawng hrang i ka rak ruahmi kha thlakhat ong um thlahnih ong um le amah tu nih a ka ngai tuk cang le kei kha a mui keimah mui kha hmuh awk um ti lo. Sehchihnak a um lo ning mu. Aw thil tampi ah kan i sehchih khawh lomi kha a um ko nain a biapi tuk caah chim lo awk a ṭha lo. Cacun Joshua ram i a lutmi hna zong, Joshua le a ralkap hna zong, Israel mi hna zong tei duhnak an lungthin Bawipa nih a umpinak hna ralṭhatnak vialte kha zei in dah an ṭem ti cun sehchihnak in si. Sehchihnak kan timi cu nifa tein na tuah kel tuah lengmang kha si ko olnak cu. Motor mong na cawn ka ke tuak hmanh law na cawn ka i kan thiam lo ning, kan cawn ka kan thiam lo ning, khi ka hmai kan zolo thing kan ti le kan ke nih zei lam lai zong kan thei lo. Khi ka i motor ra ding mi vialte nih kan kan ṭaih dih rua lai da kan ti le a rak hna kan rak mei le kan hei thiam lo ning. Sihmanhsehlaw kha motor mong kha an i khatnak ah sinain an i hnihnak ai ning deuh, ni thumnak ah ai ning deuh, ni linak ai ning deuh, zarh khat, zarh hnih, zarh thum ahcun ai ning tuk cang. Zei ruangah? Na tuah kelmi kha na tuah peng caah khan a rak si. Sehchihnak hmanthlak cu cu bantuk te cu si, ula nau hna. Sehchihnak hmanthlak cu. Sehchihnak hmanthlak kha Joshua te nih an rak i kalpi le nikhatnak te hna khan ai sehchih lomi nih cun an phunzai lai cu, a cucu khua va hel sawh i zeihmanh tuah lo i hong kir cu tiah a phun phun in an ti men lai. Sihmanhsehlaw an ti ning te an i sehchih, ni sarih ti le ni sarih bak an choi ko, ni riat zong si hlei lo. Kan pek hna lai, nan lamhmi ke eh nan ke nih a lamhmi paoh nan ram a si lai ti i kha ning tein an i sehchih le an lamhmi hna paoh kha a pek peng ve hna. Joshua te hi i sehchih hna hlah sehlaw ngaihchia ngai an si lai. Scholar pawl nih kan chimmi cu Joshua hi leadership role a tlaih lio ah hin kum 60 hrawng a si lai ti si. Amah kha a hme a ngan 24 kan zoh si ahcun kum 110 si a thi ti. Cucaah cun Joshua hi kum 50 chung a hruai hna lai ti hi a fiang. Kum 50 chung a hruai hna lai ti hi a fiang i kum 50 chung ah hin zeidah a si ti ahcun Joshua chan ah cun a ti. Joshua chan ah a timi cu hika hin a chimmi cu Joshua chan ah cun a ti. Israel mi hna nih hin Bawipa kha an rianh e ti. Amah Joshua chan lawng si loin Joshua he a rak ṭuanṭimi upa hna an thih hlan chung kha cu, an nun chung kha cu Bawipa Israel mi hna nih khan an rak rianh e ti. A sullam cu Bawipa kha an biak, Bawipa hmai an kun, Bawipa sinah zumhtlak tein an cawl an cang ti kha fiang tein a lang. A tawinak kan chim ahcun kum 50 chung kha, kum 50 chung kha Joshua le hruaitu hna Israel mi hna sehchihnak nei tein Kanaan ram chungah khan an cawl an cang. Kanaan ram kha an la dih maw? Joshua cauk a donghnak na rel ahcun an la dih lo. An la dih lo. Sihmanhsehlaw an lakmi tam tuk a um cang. An ke nih a va lamh i an ta a cangmi tam tuk a um ve cang. Kum 50 chung kha sehchihnak te he an cawl an cang ca a rak si ti kha fiang tein kan hmuh. U le nau hna, sehchihnak hi nang le kei kan rian zong a si. A hme pariat kan Joshua a ngan pakhat a hme pariat kan kir ahcun ka bia hi na kaa nih chuahtak hlah seh a ti. Israel mi hna Joshua le a ralkap hna ral an tuk lai ah Bawipa nih hin nan hriamnam zeidah a lawh ti hi a hal hna lo. Bawipa nih hin raltu khotu pazet dah nan um ti hi a hal hna lo. Bawipa nih hin kha Israel mi hna raltuk ah nan ready cang maw? Nan rangleng hna ready si maw? Nan fei nan nam hna ṭha tein nan i tat maw? Har tein nan tuah maw? Nan ral hna hi ready na tuk ding ah nan i ready maw ti kha a hal hna lo. A halmi hna cu Ka bia hi nan kaa nih chuahtak hlah seh ti. Hallelujah. Paul nih a timi cu Thiang nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia a si lai ee ti. Efesa ngan paruk a hme 17. Thiang Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia a si lai ti. Ka bia hi na kaa nih chuahtak hlah seh ti. A sullam cu ral teinak kan timi cu ka bia hi a si ti kha Bawipa nih a fiantermi hna a si. Ka bia hin i chia u. Joshua, nangmah hrimhrim hi general na si caah, buchohci na si caah hin nangmah hrimhrim hi ralbawi ngan bik na si i ka bia hriamnam ṭha bik ka bia hin i chiah a ti. Na kaa nih khan chuahtak hlah seh ti. Na thinlung nih ruat peng seh ti. Chim law, phuang law ti. Kalpi law ti. Nihin ah ral kan duknak ah, nun hlun kan dohnak ah, vulei system ṭhalo kan dohnak ah, Satan kan dohnak ah, nang zei hriamnam dah na hman, u le nau hna? Khrihfami hna, u le nau hna, zei hriamnam dah na hmang? Pathian bia a baihatmi nikum hrawng kha baihat hna kan van tuah pah lengmang le peh peng ding si. Atu ah hin in hal hna ning law a baihat lomi nan tol lai cu. Atu tiang zong in Salm 23 a baihat kho lomi nan um men lai cu. Atu tiang zong ah hin Johan a ngan 3:16 a baihat lomi zong nan um men lai cu. Thil timi cu na baihat le baihat lo cu ai dang kha cu chim hau lo kan theih dih. Na baihat deuhmi hla na sak lengmang mi khi atu tiang i zoh bu in na sakmi cu na baihat kho lai lo. Atu i Khrihfa hlabu kan sak lengmang mi khi pakhat tal na baihat kho hnga maw kha? Nangmah tein nai theih, nang kanmah tein kan i theih. Atu tiang zong ah zoh chom lengmang in hmaizarh thok in cun zoh zoh um ti lai lo hei ti si law zeitindah kan um hnga? Hlasa lo um ding kan ṭhut cio hnga. Praise team pawl nih hla tam tuk an kan sakpi, an nolhmi khi a tam ngai. An nolhmi a tammi khi an chim lo nain an duhnak cu baihat pah ve hna seh tinak khi si lai ka ti. Na kan ni kan baihat lai lo a fiang ko kha kan i hal ti ai lo mu, vawlei cung theih in vei kan vei kan i hal ti ai lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia le hla na baihat deuhdeuh, nai khon deuhdeuh ahcun thlarau ram ah kan ṭhawng deuhdeuh ko lai. Amen. Pathian bia na baihat deuhdeuh i zanṭim hna nai ṭhang i na chimmi kha a mak tuk cu teh. A mang chia balmi tampi nan um lai le nan duk tiah nan van i ṭhang ah khin nan mang ka ruat ti hlah u, Bawipa bia tu kha chim u. Cucu teinak a si. Awlokchong vansang in mualphonak, ṭihnak, phannak tampi kan ton. Bawipa bia tu khi chim lengmang ko usih. Hallelujah. Kan ram a buai lio zong ah hin kan thinlung a zaw dengmang lengmang cu. Nan ruat bal maw? Iraq an buai lio ah khan lungthin a zaw, thinlung a zawmi nan um he maw? Kan um lo. Kan Kawlram hong buai ciammam le kan thinlung a zawmi tam tuk. Zaw dengdeng, uai hnang in, zei tuaktan huam loin kan um dih. Kan muru cu kan thi kan san si caah hin hlawt awk ṭha lo i teinak ngan bik a neitu Pathian kan sawm peng lai ti hi si. Nikhat voikhat tal ram le miphun ca thla na cam lo ahcun atu in thok bak ding si u le nau hna. Ram le miphun caah atu bak in thok ding si. Nihin tiang zongah thlacam na philh i nangmah ca lawng na na cam peng rih ahcun thla na cam rih lo tinak si. Ram le miphun hi tluk i na thinlung ka thinlung kan thil a ri i a kan zawttertu thil hi ignore tuah awk a ṭha lo cu teh. Ka thei lo ti awk ṭha lo cu teh, kai sain lo ti awk ṭha lo cu teh, kai pehtlai lo ti awk ṭha lo cu teh. kan hrampi simi Bawipa sin tu ah kan kunpi lai. Amen. Bawipa sin tu ah kan kunpi lai. Peter kuat khat a ngan pa nga me pasarih a ti ko kate. Nan lungretheihnak nan harnak vialte ka sinah hin ratpi u law keimah nih kan zohkhenh hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia i chiah ca Pathian bia khan i chiah law a hriamnam ṭha bik a nungmi Pathian bia anih an ṭhawnter lai i zeidah an pek lai, zeidah kan pek lai? Kan Kawlram kong ah zeidah kan tuah lai? Kan Lairam kong ah zeidah kan tuah lai? Kan Khrihfabu kong ah zeidah kan tuah lai? American ram kong ah zeidah kan tuah lai? Vawleicung kong ah zeidah kan tuah lai timi vialte a kan theihter khotu le a kan cawnpiak khotu cu a nungmi kan Pathian bia a ṭhawng tukmi hriamnam si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hrialawk ṭhalo in pei Pathian nih a kan dawt le harsatnak a phunphun a kan tonter cu. A cheu Israel mi nih cun Jordan tiva tan kha an huam lem lai lo dakaw. Ah, Thessaloni mana le changreu ei kha a nuam ko an ti men lai. Sinain Bawipa tinhmi rak si lo. Bawipa tinhmi cu Jordan tiva lianpi kha tiva cek si lo cu ei fur ti lian lio si ti kha kha ti lian lio pi kha tan hna seh law Jericho vampang khi vampang bak ai chongmi kha va fuh hna seh law kammi ram kha co hna seh ti pei Bawipa kan timhpiakmi cu nihin zong ah hin cu ṭhiamṭhiam a si. Harnak kan hmai ah ai chuah tikah hin na hrial lai maw, na zamtak lai maw, na ton ve lai dah ti pei si cu. Bawipa nih kan duhpiakmi cu zamtak u, nan nih tham cu zamtak u, a zam kho nan si kha tiah si lo. Hrial ko u, nan nih tham cu hrial ko u, zeihmanh i theihter lo in um ko u tiah a kan ti lo. Zeidah si? Va tong u a kan ti. Va tong u a kan ti. Kan hmai i a chuakmi hi Bawipa nih a kan tontermi si caah i hrial lo tein kan ton ding kha biapi tak. U le nau hna, cucu pei Israel mi hna kamhmi hna si. Kha chungah khan tei duhnak lungthin nan neihmi kha sehchihnak tein nan ṭem zungzal lai ti kha a kan cahmi si. Oral Robert khi Oklahoma City ah a ummi si. Oral Roberts University timi zong a rak dirhmi pa si. A pom ning le a kalpi ning le a doctrine tu cu tampi kan i dang cio ko lai nain a mak tuk i a chimmi pakhat cu bia an hal i Oral Robert nang cu na thlacammi paoh hi Pathian nih aan leh caah hin vulei cung theih in aan hmanmi hi a si ko lo maw an ti. A lehmi hna cu vulei cungah keimah tluk i thlacam hlawh a tling lomi hi keimah lawng ka si lai tiah pei kai ruah cu ti. Zeicahtiah cun vei thong khat hna ka hal ah hin pei vei khat ceu hna a ka leh cu ti. Vei thong hra ka hal ah khin pei vei khat ceu hna a ka leh cu ti. Cun cun tam tuk thazaang a rak ka pek. Aya si tak e. A university te hna admission te hna vei zong khi ka va study ka rak tuah ve tawn le. A mak tuk cu Oral Robert University te hna amah bak nih a sermi. Asinain a chimmi cu vei thong hra ka hal ah hin pei vei khat te lo hna hi Bawipa nih a ka leh ko cu. Vei thong kua le zakua le sawmkua le pakua kha let lo in um le kha sawmkua le pakua thong kua le zakua le sawmkua le pakua kha zoh in lungrawk le zaam in um ning law zeihmanh ka si lai lo cu te ti. Billy, Billy Graham tuanbia khi nan rel bal dak maw? Bible sianginn in an rak chuah dengmang cu khi pa khi. Bible sianginn rak chuah dengmang mi pa rak si cu. Ca zong a thiam huaha lo. Albert Einstein hna khi scientist of century an ti i cu lam cu kum zabu pakul chungah scientist ah a mak tuk cemmi cu Albert Einstein a si an ti. A tuanbia ṭha tein va rel hmanh. Ca a thiam lo ning khuaruahhar si cu Albert Einstein. A sate zong nih remark an tuahmi cu hi pa hi cu a upat tik zongah zei huaha ai chuah lai lo an rak timi si cu. Sihmanhsehlaw kha chungin khan vulei cung i minthang bik scientist ai chuah. Basketball minthang Michael Jordan khi interview voi khat an tuah i Michael Jordan cu a theimi nan um lai kan fale pawl basketball a celhmi pawl nih cun theih dih lai. Vulei cung a thiam bik te an timi si ko. Zeitindah nan nan sining hong kan cheu to an ti. Ka sungh hmasa caah hin daw teinak ka hmuh cu ti. Ka sunghmi kha sungh taktak ah ka ruat lo i sehchihnak te he ka kal peng i vei thum practice ka tuah i ka sungh si le vei li ka tuah ṭhan ti. Vei li ka sungh zong si le vei nga ka tuah ṭhan ti. Vei nga ka sungh zong si le cutin cun ka kal e ti. Pakhat nih a halmi cu vei zeizat thla na sungh an ti le vei thong kua ka sung ti. Voi thong kua. Kannih cu voikhat kan sung lam hi cu kan i ngol cu si lo vei. Kannih cu kan sung dengmang hmanh ah khin kan lungrawk cang le si lo mei. Kan sung dengmang hmanh ah khin kan lungrawk cang le thil pakhat te tlamtlin lo ah khin e kannih chung van chiat ṭheu cu kei van chiat ṭheu cu kan ti le luto kan let le a si lo. Michael Jordan te hna voi thong kua pe sung cu. Keimah nih ka van thlak khawh ahcun kan tei dingmi hna khi vei 20 le vei ruk bak ka tlolh le ka sunghpi hna ti. Vei 20 le vei ruk. An hei thangchiat ning American thangchiat duh hin an hei theih ko hi si lo mei. Khi bantuk minthang pawl cu an thangchiat ning hna khuaruahhar phunphun in heh chet tiah kannih cu kan i sum deuh ho Laimi kan i sum deuh lehlam cu. Lai Lai media pawl hna khi an catialmi khi a cian tuk te ruat hlah an i sum pah rih ko khi. American pawl hi an an ti ning khi zoh hmanh an i sum lo ning khi ka ruat an an zo zarang zong an i hlih dih khi. Minthang deuh pawl an sungh chinchin ahcun ceilak in an ṭhuat hna le zapi cu inn chungah i er i takhan loh thai ding khi si ko. Michael Jordan a lo maw lo hlah. Voi thong kua a sung di. Billy Graham hnu le ai tawn maw tawn hlah. Oral Robert hnu le ai tawn maw tawn hlah. Mi vialte an si dih. Atu electric bulb a sertu pa hi Thomas Edison nan theih ko lai. Voi tam tuk pei sung cu. A thong bak in a sung. Cu hnu ahcun hi te tu. Thla a cammi cu hi si. A donghnak bik a thong bak i a sungh i a van a van tei teinak a van hmuh tikah khan a timi cu Bawipa vei thong tiang in na ka hmuhter lo i na rak chiah ciami ceunak te hi atu cu na van ka hmuhter le na ka hmuhter le cangka in a vei thong i na ka sunghtermi vialte kha zeihmanh an rak si lo hi te ti na ka fianter cah ka lawm tuk ee ti. Hallelujah. Ule nau hna, Joshua ram ah ral a tu ding kan si. Nai sehchihnak kha maw pakpalawng ah chia lai chi. Voikhat voihnih lungtling lo huaha in a ummi, thinphang thlalau in a ummi kha maw i teiter lai chi. Ram caah dawh Bawipa nih an ser hna cu tu hi. Kan miphun le kan ram caah kan ser hi tu hi. Kan Khrihfabu le kan peng kan ram ca pe kan ser cu a pennak ca pen Bawipa nih a kan sermi kan si cu. Ahohmanh hi santlai deuh deuh lo ti kan um lo. A kan ser dihmi kan si u le nau hna. Hi ah hin maw harnak pakhat pahnih te ruangah i ngal lai ci. Bia pakhat pahnih te ruangah maw i ngal lai ci. Na ṭhawnnak tu ah cang seh. Calvary tlang kha zoh ca. Bawipa nih pei a lim cang cu. Ka lim cang a ti. Hallelujah. Ka lim cang a ti cu. Ka lim cang a ti. A lim ciami rian lamthluan ah a kalmi kan si. Na lungre theih tikah Bawipa khi zoh. Calvary vailam kha zoh. Calvary vailam i ai tahmi pa kha zoh law e sunghnak hmelchunh pei si ko si tiah na ti lo ding kha biapi tuk. Teinak hmelchunh a rak si. Kan teinak kan muru a rak si. Cucu nihin ah hin a kan sawmmi kan si ko. Joshua ram, thlarau ram i ral na tuknak ka tuknak ah hin teinak a kan hrawmtu pa sinah na kan tei hrimhrim lai tiah kan kal i sehchihnak te he kan ṭemmi te hi nihin ah a kan herhmi, a kan fialmi cu a si ti kha cheuh kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.